Baengh orn nyei mienh muoz-doic, Iu-Mienh Fun Channel zorqv yie caux zunv mienh muoz-doic. Ih hnoi yiem biauv nyei, yie mingh maaiz deix ngongh mbuoqc nyanc nor mienh muoz-doic. Gaengh ka'ndau daaih, mienh muoz-doic gan jienv mingh oc, mingh maaiz deix ngongh mbuoqc nyanc oc. Nyanc gauh mbiauz haic, oix tiuv aqv mienh muoz-doic. Gan jienv mingh mienh muoz-doic, zinh gaax mingh haaix ndau lorz duqv ngongh mbuoqc nyei fai. Mienh muoz-doic mv gaengh mingh aqv, tov mueiz zanc-zanc norm like, zanc share, zanc subscribe bieqc oc, bieqc maaih hnyouv qaqv ziux clip bun meih mbuo mangc. Mv haih ziux, ziux mv njang, meih mbuo yaac korv-lienh yie. Meih mbuo bieqc daaih mangc, meih mbuo bieqc daaih zatv like, zatv share, zatv subscribe bun yie, laengz zingh oc. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv gan jienv mingh. Aengx tov mbuo aengx zatv like, zatv share fih bun mienh muoz-doic. Daaih taux ndau daaih lov mienh muoz-doic. Yietc jorm maiv ziux jienv hmien, mv baac nziaaux hlo nyei, oix yuv naaic. Ga'naaiv ndortv domh jauv, ga'naaiv ndortv jienv jauv-mbu'ndongx mienh muoz-doic aqv. Cie camv naaiv gamh nziex nyei, maiv dorngx simv, naaiv se ga'bangc maiv cien norm ziouc. Yie oc mienh muoz-doic, yie mbuo deic-bung aqv, ih zanc yie loh mienh muoz-doic. Yietc zungv mbuo Iu-Mienh fun-faqv yiem njiec naaiv lungh ndiev oc, hnamv daaih dauh dauh baengh orn nyei, maaih hnyouv jangx taux mienh muoz-doic camv nyei. Deic-bung maiv faang mbienc daaih, mbuo yietc dauh yiem norm lungh ndiev, yietc dauh yiem yietc ndunh ndau, maiv juangc njang maiv juangc hmuangx, mienh muoz-doic aac. Ih zanc mbuo maaih Facebook maaih YouTube, se dorngx yie mingh buangh mienh muoz-doic, dorngx mienh muoz-doic mbuo duqv buangh mbuo gorngv waac orqc. Maaih deix yaac wuov nqoic daaih caux gorngv waac, tov daaih gorngv waac la'haaix yaac duqv caux ziex norm guoqv nyei mienh muoz-doic duqv jiu tong naaiv za'gengh weic longx haic bun mienh muoz-doic aqv. Mienh muoz-doic mbuo buatc liuz nyei video maaih coc gorngv waac daaih buangh nziaauc maah, mienh muoz-doic aac. Yie mbuo ziangh hoc caux meih mbuo maiv doix yiem Janx-Vietnam nyei mienh muoz-doic nor, caux Janx-Taiv, Janx-Laauv nor, meih mbuo zuqc lungh ndorm nziouv nyei, 6 dimv fai 5 dimv fai 6 7 dimv naaic, meih mbuo gorngv waac daaih naaiv buangh yie mbuo nyei oc, mienh muoz-doic aac. Yie yietc zuov jienv muangx mienh muoz-doic maaih hnyouv jangx taux yietc zungv mbuo Iu-Mienh yiem njiec naaiv lungh ndiev nyei oc, mienh muoz-doic. Gan jienv mingh oc. Gan jienv mingh mangc gaax, dangh maaiz duqv nyungc fai nyutc ziux ziux gaengh ka'ndau. Div ziux deix ka'ndau bun mbuo mangc maah, nyutc aengv jienv mangc. Ninh mbuo mv hiuv mv bei. Ok, gan jienv mingh oc. Wuov porqv nor, nyei hnoi naaiv ninh mbuo maaih ngongh mbuoqc maaic lorqc, maiv ganh nyungc duqv ih hnoi maaih maiv bei mv hiuv. Ih hnoi mingh taux nor yaac mv maaih oc. Taux haaix lo mienh muoz-doic, mangc gaax naaiv, ninh ngongh mbuoqc daaih mienh muoz-doic, maaiz wuov daaih naaiv oc. Auv nongc mbuo, naaiv siec ndorn, naaiv nduov mborqv wuonh zuoqc daaih maiv dungx hluqv dangh liuz mbuo gaav daaih norm nyanc. Naaiv mangc mbuo naaiv, maaih camv ninh mbuo nyanc mv nzengc oc, njang hnoi daaih nyanc nzengc mangc daaih maaiz wuov. Ndungh orv yietc ndunh ndunh nyei mienh muoz-doic naaiv. Ndungh orv naaiv, ndunh ndunh nyei ga'naaiv. Ndungh orv nzengc mienh muoz-doic, ga'naaiv orv camv ga'naaiv. Orv nziu orv hnyouv maaih nzoih nor, liqv daaih faix la'kuqv mangc. Liqv faix dongh horpc ziqv mienh muoz-doic. Ei naaiv mbuo morc muonc nzengc nor, jai daaih bungx caux ngongh. Mienh muoz-doic, mv deix naaiv mbiauh nangh, mbiauh nangh oc. Dongh deix mbiauh nangh nzengc, ga'ndiev deix naaiv mbungh mbaih naaiv, mbungh mbaih, mbungh mbaih. Naaiv deix gorngv wuov se njien wuov muoz-doic, mv mbiauh naaiv nyanc duqv nzengc oc. Yietc hlaax siec ndorn naaiv nyei deix ganh nor naaiv, baac deix mbiauz, mbiauh nangh, domh caa, muoz-doic, domh caa naaiv, domh caa. njiec jienv nyaanh, baav dauh nyaanh nor mbin nzoih ninh mv nangh nyaanh. Se yie diuc mbin nzoih bun mbuo mangc. Yie naaiv nangh nyei oc. Mienh muoz-doic, mv deix naaiv mbiauh nangh, mbiauh nangh oc. Deix mbiauh nangh nzengc, ga'ndiev deix naaiv mbungh mbaih naaiv, mbungh mbaih, mbungh mbaih. Naaiv deix gorngv wuov stadium wuov, muoz-doic, mv mbiauh naaiv nyanc duqv nzengc oc. Yietc kaux siec ndorn naaiv nyei deix ganh nor naaiv, baac deix mbiauz, mbiauh nangh, domh caa, muoz-doic, domh caa naaiv, domh caa. Domh caa nor, caux mbungh mbaih, mangc ga'naaiv. O, liuz nor, mangc naaiv baeqc citv nyei muoz-doic, yie mangc duqv ngongh mbuoqc naaiv gouv. Yie mangc yie mbuoqc naaiv baeqc citv naaiv. Naaiv baeqc citv mbuoqc. Naaiv mbuoqc, citv mbuoqc hnangv. Mangc naaiv nzunc mbuo caux ndau wuov caux ninh nyanc zuqc kuv nyei muoz-doic. Nzueic gorngv beiv hnangv naaiv. Duqv longc. MC yiem mv nzueic aqv niaa. Wuov dauh duqv longc muoz-doic, duqv longc. Zeiv MC. Faix gau, mv zeiz buatc jaax gau. Ga'nyiemc deix norm hnyouv lorqc muoz-doic. Uv nzengc nzangc maiv janx tengx ninh longc aqv. Ok, yie longc zeiv MC. Muoz-doic, nzuonx loh. Zuqc taux naaiv lomh jauv daaih loh, muoz-doic. Jorm nyei oc. Mangc gaax naaiv. Mangc gaax naaiv. Naaiv. Jorm nyei, ziu ziu nyei. Maaih duqv. Zinh ngongh mbuoqc nzuonx mingh mangc gaax nor nomv nyanc, mienh muoz-doic. Ok, mienh muoz-doic naaiv, nzuonx taux biauv daaih naaiv ngongh mbuoqc. Mangc oc. Mangc gaax nor zoux nomv nyanc, muoz-doic mangc oc. Hnangv hlo aqv. Daaih faix dien gaax. Yie zorqv hluqv, hluqv daaih mienh muoz-doic, maaih deix naaiv ninh mv hluqv lorqc mv baac yie hluqv i lauh deix mv nyanc loh, muoz-doic naaiv. Hluqv daaih. Daaih bieqc caeng coix. Daaih bieqc caeng daaih. Nor. Zien naaiv janx hluqv jiex lorqc muoz-doic, mv baac yie oix hluqv deix dien. Buonc nuqv. Bungx daaih. Mienh muoz-doic mbuo, lueic daaih mbuo naaiv zoux naaiv Canada coqv. Zien, zien oix nor muoz-doic. Zorqv deix naaiv ninh normh deix zouv aqv. Wuonh mbuo cuotv deix mueiz mangc gaax ninh goiv deix qiex fai oc. Fingx maaih qiex ga'naaiv naaiv lungh ndiev naaiv mouz nyungc maaih njaaux nyungc muoz-doic. Mbuo daaih hietv lamh liuc hnangv. Maaih nyungc maiv njaaux naaic maiv oc. Ok. Gan jienv mingh diev mbenc daaih ga'naaiv ndaang oc. Dangh gaax nor oc. Ok, mienh muoz-doic, mv nzunc gaatv wuov loh. Gaatv ngongh mbuoqc loh, sortv dangh zuqc. Gaatv ngongh mbuoqc liuz se ziangx nomv deix nyanc aqv. Yie mienh gaatv hlo gaatv muonc muoz-doic naaiv. Yie gaatv cou deix dien nyei naaiv. Nor, faix zungv lamh nziuc muoz-doic. Yie nyanc hnangv naaiv. Nor, gaatv deix hlo gaatv deix faix mangc gaax dangh haaix nor. Deix naaiv mv longx, deix naaiv mv oix longc gaatv guangc naaiv. Naaiv junc mbuo lorqc deix naaiv. Jienv naaiv. Nor naaiv. Gaatv. Mienh muoz-doic naaiv, ih hnoi mbuo zoux nyanc maah. Mbuo zoux nyanc oc naaiv. Kuv nyei mienh muoz-doic naaiv. Yie nor horpc nyei nzuih nyei, yie loz-hnyangx nyei ga'naaiv naaiv. Meih mbuo buatc liuz nor, se zoux nyanc gaax mangc gaax mbuo zoux haaix nor zoux, mienh muoz-doic, yie naaiv nor naaiv. Gapv ziangx. Ih hnoi mv nyanc mbiauz aqv, ih hnoi nyanc nyei ga'naaiv. Zuqc za'gengh nqaang hitv naaiv. Gapv zengx naaiv. Gapv ndaauv ndaauv naaiv duqv mienh muoz-doic, yie mienh eix oc mienh muoz-doic naaiv. Yie naaiv daaih nor hnangv. Ok, mienh muoz-doic gan jienv mingh oc, jiex gapv daaih ga'naaiv oc. Ok, mienh muoz-doic, jiez gorn gapv naaiv ndaangc biouv-sutv norm naaiv, njunc daaih biei kuaaiv. Biei kuaaiv njunc daaih. Mangc gaax nor gapv nor. Gapv nqoi dueiv guangc. Gapv muonc nyei muoz-doic. Cekc, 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 cekc. Gapv daaih camv naaiv. Cuotv jienv naaiv caux ndaang, caux guaiv duqv qiex. Yie zouv nyanc naaiv, yie daaih hietv. Zouv nyuoz hietv oc, muoz-doic deix naaiv. Gaux aqv. Gapv muonc deix. Yie mienh oix longc haaix oc. Yie nor, hietv jienv naaiv. Liuz bổ sung. Naaiv. Bổ sung naaiv ninh mbuo yiem jiex deic-bung fungc daaih mv bei gitv jienv น้ำแข็ง nyei, zoux ngaengc nyei oc. Naaiv ziepc mauv dien mv baac ndaang muoz-doic yiem nor. Deic-bung naaiv mbuo daaih haih ginv. Daaih yiem dieh yiem, yiem duqv daaih zuqc yiem. Haaix nyungc naaic mbuo nyanc daaih, daaih zuqc maaiz. Da'faanh duqv deix doz nyungc ga'naaiv ninh daaih a'hneiv nyei. Mv baac haaix ndaang lorqc, muoz-doic naaiv ninh fungc daaih yiem haaix norm deic-bung fungc daaih mv hiuv lorqc. Daaih ndaang nyei yie mbuo daaih nor. Mv duqv gorngv hnangv mbuo wuov zuangx ka'ndau daaih mbuo gaeqv daaih naaic, yie mbuo naaiv mv nangc maaih norm ziangh hoc muoz-doic. Zuangx gaax yienh si. Mv deix naaiv yie mv longc. Ga'naaiv ndaang gapv cou mienh muoz-doic. Mv deix naaiv yie, meih mbuo zoux gaax nor oc. Naaiv gapv cou nyei. Zorpc nzunc mv deix nyei naaiv. Yietc zunv naaiv dangh gapv ziangx yietc njiec hietv aqv. Naaiv camv deix nyei. Gapv naaiv, naaiv mbuo daaih nqaan gapv bieqc nyei. Gapv bieqc zeiz, gapv bieqc zeiz, zeiz oix laaic hnangv yie, mienh muoz-doic naaiv yie oc. Yie gorngv naaic se gorngv nyei buonc. Maaih deix yaac gapv hlo nyei, haaix nor yaac maaih oc. Yie ga'mienh zoux nyanc zoux hopv zeiz yie mienh, yie mv fih hnangv lorqc muoz-doic. Mbuo mienh naaiv seix zaangc naaiv maiv nyungc fih hnangv. Mangc hmien mueiz yaac mv fih hnangv, hnamv yaac mv fih hnangv, zoux nyungc mv fih hnangv, maaih deix bieqc, maaih deix baeqc, maaih deix hlang daaih mv fih hnangv. Mv haih zoux duqv horpc deix hnyouv. Daaih hnamv haaix zoux haaix oc, nyanc hopv jauv yaac fih hnangv nyei. Zoux nyanc nzaaih, zoux nyanc zaamv, daaih mv haih fih hnangv nor. Aqv, gapv deix gaax. Nongc ndorn gorn wuov deix gauh lorqc. Naaiv ndie maaih lorqc, maaih yie guaih gapv deix jienv. Gapv ziangx loh, norm maah. Ga'naaiv ndaang hietv zunv naaiv nyei mienh muoz-doic. Mv nzunc aeqv, taux naaiv domh cong, domh cong mv baac zuqc gapv bieqc. Mv nangc benx gapv ndau wuov ninh ga'ndiev wuov norm beiv. Nyungc naaiv maaih deix mienh gapv cou gapv muonc, yie mienh eix lorqc mienh muoz-doic. Yie naaiv yie nyanc haaix naaiv, naaiv, nor naaiv, lorz bung gaax. Lorz bung, aengx caux mv deix. Deix naaiv gaeqv ninh normh daaih hieh jienv duqv. Deix naaiv zoux cou nyei mienh muoz-doic. Nyungc naaiv. Camv lorqc. Ga'naaiv ndaang naaiv yie mienh naaiv mienh muoz-doic aqv. Yie naaiv yie nyanc, nyanc naaiv hnangv nyanc la'miev nor wuov. Yie gaatv cou nyei jienv. Nor, jienv liuz, domh fun-ziu. Yie longc ga'nyiec hnangv, yie mv longc gu'nyuoz, gu'nyuoz mbiaatc naaic. Nor, zorqv cuotv deix norm naaiv mv yaauc. Zorqv cuotv naaiv gu'nyuoz deix nyim naaiv ninh mv mbiaatc nor, muoz-doic. Nor naaiv, hiaangv nzengc gu'nyuoz mingh. Ok. Gaatv aqv. Mienh gaatv cou gaatv muonc yiem mienh nor, muoz-doic. Yie naaic gorngv mbuox yie hnangv naaiv zoux yie hnangv naaiv nyanc hnangv. Deix naaiv hietv. Ok, mienh muoz-doic, gaatv ziangx oc naaiv. Zorqv dapv jienv. Doz yietc mingh. Zorqv naaiv. Hietv njiec loh, mienh muoz-doic. Hietv jienv. Yie mienh lorz hietv hnangv nor yaac duqv nyei, yie yietc njiec hietv nzengc nyei, mienh muoz-doic. Hietv jienv zorqv naaiv daaih doz jienv. Yie zoux hnangv naaiv. Maaih deix lomv ziangx hietv naaiv yaac duqv nyei, mienh muoz-doic. Nor liuz, buangv nzormc naaiv. Ok. Hietv nyungc naaiv. Nyungc naaiv yie zoux nyungc yie hietv nyei, mienh muoz-doic, nyungc naaiv. Naaiv nzaaih nyei, ok. Hietv dien nzauv, yietv camv duqv, mienh muoz-doic naaiv. Dien nzauv, yuv. Ziangx aqv. Hietv dien nyungc naaiv. Hietv dien naaiv. Yietv camv. Liuz. Oix deix mbuoqc dangh jienv. Deix mbuoqc naaiv. Liuz zuqc hietv naaiv nyungc naaiv hnamv hec mbuonv oc, muoz-doic. Hec mbuo maaic huaav hei daaih. Camv hec duqv nyei naaiv deix naaiv. Deix naaiv mv gaux, mangc mangc hietv. Zien-zien naaiv ninh mbuo hietv naaiv biouv sutv ndaangc lorqc, hietv liuz daaih ndortv mbaeqc yie naaiv daaih hietv jauv nyei. Nor fongv daaih, gapv daaih, zaax daaih. Orv, norm mbuo mienh muoz-doic. Huv ndaang haic muoz-doic. Huon-huon nyei ndaang aqv. Oix sui hietv camv, mv oix sui hietv zoqc. Biouv sutv naaiv nor. Nziaaux hlo gaengh, zanc jienv gaengh. Deix naaiv nyungc naaiv. Ok. Naaiv norm daaih. Zanc deix naaiv. Seix gaax naaiv. Kuv nyei mienh muoz-doic. Hietv deix wuov mbuonv camv deix mingh gauh ndaang. Mbuo hietv mbuonv zoqc naaiv mv ndaang. Jangx mv ndaaih sui mienh muoz-doic. Jaa deix ga'naaiv sui jiex mingh. Nor. Mv nzunc naaic hnamv daaih, daaih oix zuqc horpc aqv. Hnamv daaih. Mangc gaax nor. Se mangc gaax mienh muoz doic. Naaiv, hov janx-jaan nyei naaiv, miuc loh. Se mangc gaax nor. Naaiv. Kuv loh mienh muoz doic. Kuv aqv. Ziangx loh. Mv nzunc hnangv. Caux yie mingh nyanc loh, mv nangh mbiaatc. Nyanc mv nangh duqv mbiaatc, mienh muoz doic. Caux yie mingh nyanc oc. Daaih mangc gaax mbenc nyanc loh. Ok, mienh muoz doic, ziangx naaiv. Mv ziangx naaiv ga'naaiv. Da'cie nyanc oc mienh muoz doic. Naaiv nyanc ngongh mbuoqc. Se gaax. Mv zuqc mienh muoz doic. Mangc mueiz. Mienh muoz doic mbuo zoux nyanc gaax oc. Kuv nyei. Norm norm. Nor. Nor. Nor mbiaatc. Lorz ga'naaiv muoz doic. Moiv bieqc. Mangc mueiz duqv. Zuqc hnangv mbuo zuqc nyanc muoz doic. Mbuo mbuoqc daaih ziepc dangh. Ziepc dangh liuz ganh dangh. Gaax mingh gaav jienv norm daaih. Heuc zuqc nyanc. Nyanc daaih camv deix. Biaa dauh nyanc duqv nyanc. Nyanc, nyanc duqv ziu mv hietv mbiaauc. Kuv nyei. Zomh cong. Mbuo zorng cong yaac korqv. Mv baac nyungc naaiv gaam. Mv baac mienh muoz-doic, hnangv mbuo zoux nyanc nor, lauh lauh nyanc nzunc. Nyanc nzunc lauh haic lorqc. 10 hlaax nyieqc, 9 hlaax nyieqc. Ih hnoi haih jangx zuqc. Maaih nyanc kuv nyei. Maaih deix hluqv, maaih deix mv hluqv nor, mienh muoz-doic. Mv baac yie hluqv. Zien-zien naaic zorqv ga'naaiv ndaang, za'nqaang haic jienv oc. Caux wuov biouv sutv norm jienv hluqv. Mv baac hnoi yie mv hietv. Kuv nyei. Norm ngongh buoqc. An gorngv nyanc zuqc mbiaatc nyei mienh muoz-doic. Zuqc mbiaatc nor, Gauh kuv mi'aqv. Ga'ie nor nyanc, nyanc duqv nzauh zuqc nor nyanc. Nzutv jienv naaiv, dapv jienv naaiv, dangx jienv naaiv, dongh jienv naaiv, dapv jienv nzuih. Faanh ziu naaiv maaih yietc diuc. Za'gengh mienh muoz-doic nyanc mv kuv mbiaatc mbuo mun gau mv baac mbuo oix nyanc nyei. Mbuo gorngv maaih nor gorngv mv kuv nor. Jangx zinh ndaangc faanh ziu ziangh hoc nyanc gorngv wuom-mueic cuotv nzengc nyanc. Yietc zei mbiaatc yietc zei nyanc camv. Mv baac nyanc faanh ziu mienh aqv, dongh zinh ndaangc nyanc faanh ziu henv nyei mienh aqv, lauh deix nzengc nyanc mv duqv aqv. Doqc mbuo ga'sie waaic, zornc nyanc mv duqv. Nyanc deix baav. Gengh kuv. Zinh hnangv mbuo zoux nyanc mienh muoz-doic. Gunv norm nyanc maah. Hec duqv zoux siepv. Daaih dangh haaix duqv nyanc nyei, yaac kuv nor. Mv baac gorngv kuv gaax. Dongh eix mienh oc, mienh muoz-doic, mv eix nor zanc mv oix nyanc lorqc. Biei nor zanc horpc nzuih nyei wuov. Nzormc haic. Cong nyei. Gaax ndaang gaax zoux mienh muoz-doic mv gaengh mueic. Kuv nyei. Zungx haic mienh muoz-doic. Mienh muoz-doic, yie buangh mbuo nzengc jiex naaiv. Zungx haic. Naaiv ngongh mbuoqc aqv. Nyei clip maiv buangh meih mbuo nzengc jiex naaiv. Mangc liuz gorngv mbuo kuh mangc oix mangc naaiv. Tov mbuo zanc-zanc norm like, zanc share, zanc subscribe oc. Yie mangc gaax, hnyouv qaqv zuqc yietc clip bun meih mbuo mangc. Gan jienv mingh ga'nyiec hnoi yie zoux hnyouv. Mangc gaax yie faaux mbong fai njiec ndoqv fai mingh haaix lorz nyanc lorz hopv fai zoux hnyouv naaiv yie ziux bun meih mbuo mangc oc. Mienh muoz-doic, yie laengz zingh mbuo bieqc daaih mangc. Laengz zingh meih mbuo zorqv like zorqv share bun oc. Mv haih zoux, mv baac meih mbuo yaac bieqc daaih mangc. Mangc gaax haaix norm doic yie zoux mv horpc, wuov mienh muoz-doic tengx jienv zorqv oc. Ok, mienh muoz-doic, yie buangh meih mbuo nzengc jiex naaiv oc. Yie buangh mbuo yiem diuh norm clip oc, mienh muoz-doic. Ok, ih muonz nyanc lungh hmuangx hnaangx aqv, nzengc jiex mbuo naaiv. Bye bye.